iyəndəsən barze, duze, bənə şone çəmə bandon. Dono kandıdə kandımuze, həmmə şone çəmə bandon. Çı Babəki ğəlon oye, Bəlləbıre, Ğələsəye, Ğələbıne çan hubəye, çennə şone çəmə bandon. Honi votdəm bəştı çəşon, bə çəy asi ərəsti şon, ıştı tono ha bıvoton, behişt vone çəmə bandon. Voə ıştı say kələğəye, kavuyə vişə ıştı şəye, dovnə vıle poy bın çaye, ru kəşone çəmə bandon. Tı fəvəndiş əvəsoron, vardən bo tı kavuyə nışon, bəştı vəyə omə kijon, handən mane çəmə bandon. Ə zəmin ki çəmə heste, dastəxone bəmə vəse, çəyə kudun həmiyə dase, çəvon cone çəmə bandon. Ve sağ olun. Şımə bo barədə qıləy şeir hestbe, çımı zınə Ambirədo barədən vəy hestbe, pidəme ve xahiş kardəm, ə şeiri qədə bıkən, peşo inşallah Ələddin jənən, Ələddin mamu dəvom bıkə. Ve sağ bi, məsələn, yer kürə çan kərə bə təlatım omə, çan kərə bozlaşmış bə. Ha təlatım omedə 50 milyon dəkəştə ki daş kömür bə əməl bo. Yəni ə cunqli vişon mandən təlatım, zəmin peqardə mandəsə bə ji. Don əyo çan sor təzyiqi temperaturi dılədə əyo don sutdən, kömürləşmiş bedən, çəmə votdən be daş kömür. O daş kömür bə əməl omi 50 milyon sor lazıme. Əsə son buzlaşmə bə yer kürədə cəmi 100 həzo sor çiy bənə bə. 100 həzo sor desə 90 soriş dəkəşə. Cəmi tojə həyat insoni, ım bəşəri, çoğono omə buzləmə desə bilə sovari, çoğono Hindi, İronən çı dılədə omədən, yəni orta qurşaqli bə ekvatori tərəf. Əse sübutən Ambirədo, Şimşirəvez, yeddi curə Lankon.